Bakunzi banje, muraho, murakomeye? Nanje ni sawa, mukomeye nanje mbankomeye. Ndabibutsa abantu bataragira subscribe, umwanya n'uyu nyene mugire subscribe. Urazi yuko twe dukorera mwebwe nkuko mwabidutumye ko tuza turabavumburira abantu batandukanye. Ubu turi kuri cya gikorwa cyo kuza turavumbura abantu ata wundi muntu yabavumbuye. Murabizi ko tutigera tunanirwa, murabizi vraiment, murabizi. Uno munsi rero, nkuko nabibemereye rero ko tuzaza turavumbura abantu batandukanye, uno munsi nagiye kuvumbura umuntu adasanzwe. Nagiye kuvumbura rero inde? Baza mugenzi wawe ngo inde. Ndaguhaye imisegonda 5 wiyumvire ngo ninde. Ndibaza wajije kumwiyumvira. Si uwundi rero, tumuvuga buke buke, navugwa mu izina. Nagiye kuvumbura wa muntu yatera imisumari Yesu. Wa muntu yatera imisumari Yesu. Bambwiye ahantu aba, reka ngende ndamuvumbure, tuyaga amajambo abiri cyangwa atatu, hama numve igituma yamuteye imisumari, hama ndamubaze naho wa wundi yamutera icumu ari. Babandi bose basangira ya kanzu, ndababaza aho bari, hama ndabavumbure. Kandi amatwi asumira, numva ngo baba mu kigo kimwe, basanzwe baba mu kigo kimwe, bajya abantu bagiriye ibyo bintu Yesu. Ndagiye, mugumane nanje, mugumane nanje, ndababwiye ngo mugumane nanje, ibintu uza gusanga biryoshe cyane kubera ngiye kuvumbura abantu batigeze bavumburwa, bari ahantu barinyegeje kuva imyaka havuga ngo haheze imyaka 2000. Ngiye kubavumbura tubarabe. Cameraman, gumana nanje. Cameraman, cameraman, ni sawa cameraman? Okay. Ahantu baba turagiye kubavumbura, turagiye kubavumbura, turagiye kubavumbura. Turagiye kubavumbura. Baba muri quartier nziza bajya abantu, tugiye kubavumbura. Sasa reka nicare ndamutelefone. Cameraman, nizi telefone niza ya telefone ndamutelefone, nizi telefone ndamutelefone, numviriza ko afise umwanya. Oui, ni sawa. Uri kumuhana? Ego, nanje narinje. Oya, ndiko ni wewe uri umukozi waho. Sinshaka yuko bosi amenya konje. Umwe yatera umusumari Yesu. Narinje kumuvumbura. Ndaje. Sawa. Cameraman. Bikiri telefone, cameraman. Turagiye kumuvumbura, turagiye kumuvumbura. Bakunzi bacu rero, urupangu asanzwe abamwo nuru canke ruriya anye. Turahera hamwe tubaze si ari hari. Dusanze atari hari, bon, ntidushobora gusanga atari hari kubera je murazi ko ntigera nanigwa. Reka ndamuvumbure. Bakunzi banje, reka twicare tumurindire, reka twicare turindire yuko asohoka. Twicare turindire yuko asohoka, abakunzi banje. Abakunzi banje, ndarushe cyane, ndarushe cyane, ndarushe cyane, ntimworaba. Ariko ndamubonye rero, muce mukumana nanje. Ndamubonye nawe kuri telefone, wa muntu yatera imisumari Yesu. Mukumane nanje, mukumane nanje cyane. Chaki, ndamufashe rero, nguyu rero. Uraho, urakomeye? Safi, bro. Bakunzi banje rero, nkuko nabibemereye, wa muntu yatera imisumari Yesu nguyu rero, nkuko nari nabibemereye, nguyu turamuvumbuye. Uraho, urakomeye? Je ndameze byo. Mfise ubwoba ko nanje ashobora kuntera umusumari. Ngize nta misumari ufise kuri wewe? None se imisumari urayibona he? Ikibazo bon, twari tuje tuyage mu mahoro, ndababaze ambe amazina yanyu babita? Amazina yanyu babita? Jewe aje banyita misumari kubera nasanzwe ncuruza imisumari. None kirya gihe ibintu yumva vyo kubatizwa ntivyari bwaze, nico gituma? Kirya gihe ibintu vyo kubatizwa nta vyari bwabeho, muganyene akazina kanje n'imisumari kubera nasanzwe ncuruza imisumari. Ego, amakuru rero dufise, kandi urazi ko twe twama dufise amakuru meza, kandi amakuru twatohoje, kandi amakuru yizewe. Dufise amakuru yuko ari we wateye imisumari Yesu. Je imisumari je nayimuteye. Niwe uremeza yuko ari we wateye imisumari Yesu? Je narayimuteye. Ego, none wo ducira ku mayange ingene vyagenze? Ego. Je naramuteye wa mbere mu kuboko, hama mbona umenga aremeye n'ubundi ko ndamumutera mu kundi kuboko. Je mbona nobandanye no mu maguru. Ego. Yego, ca ndamubamba kwe. Kandi amakuru dufise ngo niwe wasorora ujya muntu yamuteye, icumu, ngo arashobora kuba ari petit frère wawe. Yewe, ujya ni petit frère, nije namucoreye no kugira bikore. Yego. None haje mwari mugamije iki vraiment kugira umwana w'Imana nyene mumwonone n'imisumari? Twagomba kugira tuje turaba kagaruka. Ntibavuze neza kazogaruka. Twagomba turebe kazogaruka kandi. None ubu rero wewe uramaze imyaka 2000, ko tuzi haheze imyaka 2000 Yesu yarapfuye. Maze imyaka 2000 ndindire kagaruka. Ubagarutse none bizogenda gute? Agarutse rero tubabajama kandi. Yego. None agarutse aho ari hejuru turashobora kumubwira turaba hejuru, ntagire ubwoba. Kawaida kubera si umwana w'Imana azoca tubabarira. None ntagire ubwoba basi yuko uzohava umurasuna. Oya, sinzomwongera kumubabaza kabisa. Oya. Kanatsinda ahantu hose bari kumutera imisumari hose barayihateye. Hose narayishizeyo, nta namwe hasigaye. Hasigaye yuko atubabarira kubera twamuteye irya misumari. None awe ntumva ko leta yo mwijuru yo kwitwarira wewe? Leta yo mwijuru nyene urubanza yorushingisha. Mugabo wemera icaha nta ngorane. Yego kabisa. Uremera icaha kandi urabisaba ikigongo cyawe uzaba urasabye. Ebana je ndemera kandi je nayimuteye, mugabo nzomusaba ikigongo agarutse. Bakunzi banje ibintu birakomeye. Je umuntu ufise ubwoba ko ava dutera imisumari yitwa na cameraman. Oya, naco ndabagira. Oya, nayitewe ujya wenyene. Nta wundi nzosubira kuyitera. Bakunzi banje mbona ko ibintu bikomeye cyane. Je nawe ko nzoza ndabazanira abantu. None basi wotubwira ahantu shetani ari tukazomuvumbura. Shetani cyaye ba Yuda ba Petero. Kiretse namwe kuba telefone nkababaza uruhande babatumbereyemo. Urafise nimero zabo? Ndafise nimero za shetani jewe. Yego. Za ba Petero zose bazifite. Petero wewe n'umujama sana kuruta na shetani. Yego kabisa. Shuwa kabisa. None wewe rero hano umwana w'Imana muravugana byose ni. Je turavugana sana. Ndafise na contact nganda ndakwereke. Niwe twasanzwe turavuga. Nariko mvugisha umwana w'Imana. Twako turavugana kandi mu kugaruka kwera angirira ikigongwe kubera namushize kijya misumari. None Yuda ivya Yuda wewe ni gute? Mwabakuyega nivyo inimero ndabona. Mbona Yuda none. Ni jamaa yangu sana. Yuda none ari he? Ari mu Ngagara ari he? Yuda twari kumwe ngaha mu Kanyosha, sinze ahantu aciye akubitira gatowe kwe. Nava kuyakana umuntu canke agera. Oya, twarabivuganye ko atakizosubira kuba nta ngorane. Nazosubira kuzaragurisha abantu. Nta nazosubira kuba. None ntabwo ufize ko Yuda azohava gutanga wewe agutange mu bantu bakugurisha. Yuda nije ndamutwara, yo ntanga gute? Je nije ndi umushefu. Ariko ibintu byo kuzatera imisumari abantu bihagarara. Oya, n'imisumari burya nanayevye no kuyicuruza, burya ntabizosubira kwe. Ntabizosubira. Oya. Tuvyizere. Tuvyizere. Bakunzi bacu aratwijeje ko atazosubira gutera umusumari umuntu n'umwe, kandi yatubwiye ko aza ahantu Petero na Shetani bari. Murakoze.